Os, cov phooj ywg, ua cas nej muaj ib co siab nqaim luaj li? Ua cas sib pab YouTube no xwb nej twb pab tsis laib thiab yuav ua cas thiab yom? Peb tsoom Hmoob mas muaj ib qho xav xav khib na yom. Ua ntej no kuv xav hais tias yog nej tsis ntseeg tias kuv pab nej ces nej mus rau hauv kuv lub YouTube no na. Zaum no ces kuv yeej muab hais los yeej hais tias peb cov Hmoob no siab nqaim dhau na yom. Yog nej tsis ntseeg tias kuv pab nej, nej nkag mus rau hauv kuv tshooj no, nej mus rau qhov no na, nej swb mus no na, piv xam cov phooj ywg kuv tau pab nej na yom, ces yeej muaj npe du lug hauv no na yom. Yog nej nkag hauv no tsis pom nej no los nej tsis pab kuv los kuv tsis pom qab tu siab na yom. Tab sis cov phooj ywg no kuv yeej pab du lug na. Tab sis kuv pab coob npaum no los nyuam qhuav pab kuv txog 14 15 leej xwb na yom. Kuv pab txog 600 700 leej na yom. Tab sis ua yam kuv hais laj laj sau ntawv na yom, ces peb cia li sib pab xwb na yom. Ces kuv xav tias peb tsoom Hmoob no peb siab nqaim dhau na yom. Kuv pab cov Amelikas no txog li peb plaub puas leej lawv yeej pab kuv txog li 200 rau 300 tawm leej na yom. Ho peb Hmoob no ces pab txog tsib rau pua, nyuam qhuav pab yus txog 15 rau 20 tawm leej xwb. Kuv xav tias peb Hmoob no siab nqaim dhau na yom. Ces yog tias nej tsis ntseeg kuv no los nej nkag mus rau kuv tus YouTube, nej mus rau qhov keeb no na yom. Coob tus phooj ywg heev na, ntau kawg nkaus na. Tab sis nej mus saib kuv lub YouTube nyuam qhuav txog 170 tawm leej pab tiv tas xwb na yom. Feem coob ces tseem yog cov neeg no txawv sab nraud xwb, lwm haiv neeg xwb, ib yam cov Amelikas na yom. Kuv xav tias peb Hmoob siab nqaim, nej mus pab Amelikas ntshe lawv tseem pab yus dua na yom. Amelikas mas lawv tseem txawj xav tshaj peb Hmoob na yom. Ces kuv xav tias peb Hmoob no pab tau los pab thiab, pab tsis tau los kav liam thiab. Tos peb Hmoob tsis txawj vam meej kiag thiab. Ua YouTube los ua YouTube twb tsis hais qhov nyuaj na, ua YouTube xwb ib txhiab leej no kuj tsis nyuaj thiab, tiam sis peb Hmoob no khib khib dwb na yom. Nws pheej nyuam qhuav pab nias zoj xwb yus saib twb yog 90 tawm leej na yom, tab sis ib ntsis xwb tshuav 70 80 tawm leej xwb. Peb Hmoob no nws kuj txawj siab phem thiab na yom, nws kuj txawj rov qab muab nws hwm na yom. Ces kuv xav hais tias tus phooj ywg twg yog thaum twg sau ntawv thov kuv, yog hais tias kuv nkag mus rau hauv nws lub no na yom, kuv mus saib qhov keeb ntawm no yog kuv tshawb hauv no tshab plaws ti nkaus puag hauv nws cov phooj ywg, yog tias tsis muaj kuv ces tej zaum kuv yuav tsis pab nws thiab yom. Nws lam sau ntawv thov yus xwb yom. Kuv yeej pab kawg tiam sis mas nws muaj lub siab phem, yus yog ib tug neeg caj, yus yeej pab nws kawg tiam sis mas yog nws ua ntawd yus ces muab hais kiag tias nws twb tsis xav pab yus, nws twb yog tus sau ntawv rau yus, nws twb tsis pab yus lawm ces kav liam xij peem, kav liam tsis pab thiab na yom. Xav pab cov neeg siab dawb xwb thiab na yom. Na ces tham ntau los qig lus xwb thiab ces ib yam peb tsoom Hmoob tsum tau sib pab thiab yom. Yog tias nej ua tsis txawj nto kiag, kuv xav tias no nej mus pab nias rau cov Amelikas na yom, tab sis nej nias qhov tiv tas tas nej yuav tsum nias rau lub tswb thiab na, thiaj tawm tom lawv na yom. Ces Amelikas no lawv, nej pab txog lawv li 100 mas lawv yeej pab txog nej 50 rau 60 na, thiab lawv tseem pab nej saib nej cov movie tshaj Hmoob na yom. Ces qhia li no xwb, yog tias nej cov phooj cov ywg twg ho tsis ntseeg no los nej mus nkag kuv tus YouTube no, nej mus saib tom qhov keeb no, yog hais tias tsis muaj nej no ces nej mam li sau ntawv rau kuv, kuv mam li pab nej tom qab los laib thiab na yom, vim tias cov coob thiab na yom. Ces kuv xav tias cov no ces yeej yog cov kuv pab tas na yom. Kuv yeej pab du lug na cov no na. Kuv twb tsis yog hais tias pab nias ntawd xwb, kuv tseem nias lub tswb tib si. Nej puas paub tias ib hnub no nej cov movie tawm tsuas hnov nrov saum lub xov tooj pawg lug lug suab nkauj kho siab los sis ub no pawg lug no xwb, tiam sis mas ua siab ntev thiab yom. Peb Hmoob ces txom txom nyem thiab ces ua siab ntev xwb thiab. No ces yog hais li ntawd xwb, es yog tias nej tau pom no los thov sib pab txhob siab nqaim nqaim lawm na yom.